Para sa mga nakasabot o binisaya, tinuod yun ni. Sa una, during elementary days, kung mag-ulan, maligo pud mi sa ulan. Kung dako og hayag kaayo ang bulan, magdula sad mi og bulan-bulan. Pobre mi pero malipayon. During those times, everyone in our neighborhood treated each other like family. Dato na kaayo kung na-refrigerator. TV nga black and white nga lubag-lubag pa ang channel or og na stereo nga patukaran og plaka. Sa silingan pa mangayo og kalayo kay nahotdan og posporo, magdala lang og bunot. Ang kalingawan sa mga tigulang kay mamina og drama sa radyo sama sa handumanan sa usa ka awit. Kaloy and his flying saucer, manok ni San Pedro ang Diego Salvador. Ibulad pa sa init ang battery aron mo charge para mo kusog-kusog ang tingog sa radyo. Tanang silingan ang tinawganay auntie, ate, nanay, mader, tita, tiya, tiyo, yaya, tay, uncle, nong ug nang. Even if they were not related, we went out on the streets mukaon og bayabas og balingbing. Kung way bunga, udlot na lang sa bayabas. Kay mito, tambis, chiris ug uban pa. Inig-uli ang sinina na puno sa morsiko. We're happy roaming around our neighbor's yard. Mamulak og mangga og santol. Din mangayo pa og asin sa silingan. We got dirty till the sunset. Usahay makusian pa kay bulingit na. And the sky was orange, basta orange ang langit, naay ulan pagkaugma. We didn't eat fast food, kay wala pa nauso ang McDonald's, mang inasal og Jollibee. We ate home-cooked meals, ginisang tangkong, pako, kapayas, ginataang nangka, sinukbang isda, tinulang manok Bisaya, linusak na saging, kontento na mi sa homemade ice candy, unya ibaligya tag 50 centavos. Makadula lang kung mahumanta ng trabaho, sungka, tubig-tubig, dakop-dakop, ungoy-ungoy sa baraha, batulata, step in, step out, tumbalata, jackstone, takyan, patintero, luksong tinik, julin, tansan, taguan, syatong, dampa, balay-balay, chinilasay, Chinese garter, tigso, tirabol, tabanog, tuod-tuod sa paligid. There was no bottled water. Manag-ubig tubig ibutang sa banga. Kay bugnaw ang inunon kung gikan sa banga. Unon pod ang baril para panligo o panlaba. We would share the same bottle of Royal, Coke or merienda after giving it a wipe with our dirty hands or sleeves. Manumbalay sa laing silingan para makatana og TV. Lingaw kaayo kay magkahiusa tanang tao, og labi na kami mga bata lingkod lang sa salog. Makalingaw kaayo, ang TV kay black and white pa. Magtagan-tagan pa sa commercial, og maglit kanay sa dunggan og kamot kung makatag-an. There was no such thing as a mobile phone or any other electronic devices. We were not afraid of anything. If someone had a fight, that's what it was, magsumbagayra. Kids did not have guns or knives, nor were we worried that someone would post anything nasty about us for the whole world to see. The sun was our curfew. If 6 p.m. na, ngit-ngit na, we would run home as soon as we could. Kay kung magpagaigahi sa ulo, pabungol-bungol aw, mapasanjod og bakos or sanga sa bayabas. School is life, it was mandatory. Bahalag walay balon basta makaskwela. Mamunal pa si teacher pag makasala ka or ubos ka imong score sa quizzes. Pero disiplina ra. We watch our mouths around our elders because we knew we would get reprimanded if we were disrespectful in any way. Hadlok, mabunalan, makusian, madapi ang bakba, tagam. Kini ang butanga, panghitabo na wala na karon. Igo na lang nato mahinumduman sa mga throwback. Best experience ever, pero naay forever di ay memories.